et nous avons créé 4 chansons originales pour l'occasion. Comme fil conducteur de cette évocation historique, nous racontons l'histoire de Pablo, des origines de la guerre d'Espagne à la libération d'Annecy et de la Haute-Savoie. Allez, on y va ? Allez. Pablo n'était pas né pour faire de la politique, ni même avec l'ambition de changer le cours de l'histoire. Il est né en 1905 dans le village de Cartama, en Andalousie. Parce qu'il est doué de ses mains et que son père lui avait laissé un peu d'argent, il avait pu créer son entreprise de maçonnerie et devenir petit à petit une figure de la vie locale. Un homme apprécié, respecté et actif sur le plan social. Sa petite entreprise fonctionnait plutôt bien, mais il ne pouvait pas accepter les conditions de vie de certains de ses compagnons du village. Les ouvriers agricoles, tout particulièrement. Chaque jour, très tôt le matin, les hommes se rendaient sur la place du village pour être embauchés et dans l'espoir d'être retenus pour ce travail. Le paysan sans terre est loué, corvéable, ne gagnant pas plus de 3 ou 4 pesetas par jour. Et en Andalousie, les exploitations agricoles étaient généralement d'immenses propriétés, appelées latifundios, appartenant à un noble ou à un grand bourgeois excessivement riche. À Cartama, le travail s'effectuait encore de manière ancestrale. Les propriétaires assurés d'un profit immédiat, avec une main-d'œuvre si peu onéreuse, refusaient tout investissement. Alors la plupart des familles paysannes en étaient réduites à ces conditions de vie telles que les serfs au Moyen-Âge. Ils travaillaient pour essayer de survivre et d'avoir un toit tout simplement. Le Moyen-Âge en Europe, au début du XXe siècle, c'était il y a moins de 100 ans. Pourtant, Partiront cachés au fond des caravanes pour s'endormir au feu des guitares cordouanes. Je te dirai la nuit les couleurs d'Esteban en protégeant ton corps comme une vierge gitane. Nous danserons pieds nus dans les rues de Séville, nous peindrons sur les murs grosses agonies. Je t'offrirai des fruits volés à l'étalage, plus libres que le vent, que les chevaux sauvages. Et si je nous regarde, s'il faut que l'on s'éloigne, je t'emmènerai dormir au sommet des montagnes. Écrasés de fatigue, à l'abri du soleil, nous boirons aux fontaines, par plaisir ou par jeu, de l'eau pure et rebelle, claire comme tes yeux.